sab, ces yog peb pe hawm pum ua Tswv sab, peb thiaj li ua tau pum Tswv sab. Kuv thiaj li xaav kuv lub sab tas, xaav nug me cov thaj cov saib, thiab saum no kuv tsi tau xyeej lawm, kuv tseem muaj hauj lwm lawm, lwm thiab saum hab kuv tuaj coj mej ib lub sij hawm tuaj yog Vaajtswv puas tau? Kuv lub pawg ntseeg kuj yog tas kuv kuj ua ib tug thawj coj hauv pawg ntseeg. Kuv kuj tsi paub tas kuv txhais txawj tab sis kuv xav tas yog peb yuav ua pum Vaajtswv sab ces yuav yog peb txuj kev pe hawm peb ua tau pum Vaajtswv sab. Yog li kuv pum peb txuj kev pe hawm zoo li no ces tej zaum kuv tsi tas tsi pum Vaajtswv sab, tej zaum ntshai peb tseem tsi paub txug Vaajtswv, peb tseem zoo li ib tug, es Vaaj Lug Kub tas tug tsi pum kev na, tug tsi pum kev ces mus heev mus hnav los mus tsi tau no ces kuv xav tas lub thib ob saum no kuv coj kuv cov paab coj kuv pe hawm tuaj ntsib peb pe hawm ib zag. Thib ib yog kuj yog qha kom peb muaj lub qhov pug, muaj txuj cai ntawm txuj kev pe hawm. Ces thaum ib tug sawv lug tim no coj cov pe hawm ces yuav tsum lug ces hais kom nrov nrov, hais no ces tsis hais mus lawm xwb, tsis tas hais tu ib lus ib lus ntawd. Kuv hais li ntawd koj tsis xav li cas, kuv xav tas kom peb yuav paub txug txuj kev pe hawm Vaajtswv no zoo, peb thiaj li yuav ua tau pum Vaajtswv sab, peb thiaj li yuav pe hawm tau Vaajtswv. Hnub kuv nug koj, koj hais tas ntawm mej lub pawg ntseeg no muaj xya ncim no yog? Xya ncim no ces hnub no kuv pum tas ntawm peb cov ntseeg no hnub no tuaj tau tij laug Looj hab tij laug tus nam tsev yog ob tug kuv tau hais rau tij laug Tseev Nyaj tas cia mej ob tug hnub no tuaj txog ntawm no ntsib peb pe hawm ke. Tej zaum thiaj tab tab pum mej hwj lwm tab sis kuv xav tas hnub no mej twb tuaj zaum no ces kuv muab mej hu ua ib tug ntseeg lawm. Kuv tsis tas yog saib mej zoo ib yam li lwm tus tsis tau ntseeg, tab sis kuv xav tas peb yog cov tuaj nyob ke ntawm Vaajtswv lub tuam tsev no ces yog ib co ntseeg. Ua li ntawd hnub no kuv thiaj li tuaj ntawm no npaj ib nqe Vaaj Lug Kub xav los tus peb sib kawm sib txhawb zug ua ke kom peb txuj kev ntseeg ntawm Vaajtswv lub hlub tuaj. Ua ntej peb yuav lug kawm ntawm Vaajtswv txuj lug no ces kuv nrug kuv tus nam tsev tuaj ces kuv nam tsev pab ua ib zaj nkauj, thov cia peb lug ib zaj nkauj tag peb mam li lug kawm Vaaj Lug Kub ua ke. Kuv pum tau tas peb cov ntseeg no tsawg tsawg tab sis kuv ntseeg tau tas muaj ib hnub peb yuav yog lub teeb ci rua cov peb pum kev yuav ci rua cov tuab neeg kws puab tsi tau lug ntseeg, puab pum txug peb txuj kev hlub, puab pum txug peb txuj kev ntseeg, puab yuav rov lug nrug peb ntseeg Vajtswv hab. Kws zaj nkauj kws kuv yuav hu rua hnub no muaj lub npe has tas yuav tau zam txim. Tau kuv